Video número 2. Descubriendo los sonidos de la letra C. Bien. ¿Recuerdan que en el videito anterior les dije que esta letra, la letra C, suena diferente? ¿Sí? Descubrimos que en Caperucita sonaba distinto. Entonces empecé a investigar y resulta que cuando está acompañada por la A, por la O y por la U, suena. ¿Escucharon? Vamos a leer las siguientes palabras. Cara, cola, y va. ¿Escucharon? Cuando está, recuerden, ¿sí? Atenti, atenti, atenti. Para no confundirse. Después, igual con el tiempo, nos vamos a ir acordando que cuando está acompañada de la A, de la O y de la U, suena K, CO y Q. Vamos a ver qué pasa cuando está acompañada por la E y por la I, que son las dos vocales que nos faltan, ¿sí? Recuerden las vocales A, E, I, O, U. Entonces, cuando está acompañada con la A, con la O y con la U, así suena. Vamos a ver qué pasa cuando está acompañada por la E y por la I.